guys, and welcome to our channel. Before I start, please don't forget to subscribe, like and comment. It's been a long time guys. Update let me just update you on episode 21 what is going to happen. Guys, finally Nyakalo is back in town, and guess what? Njengoba sisazi ba uNonku umove on nempilo yakhe unomnye umuntu. We don't know what is going to happen. And uNyakalo efika nje senama suspicious uba ikhona nje into eqhubekayo apha kuNonku. On the other side, ubuntu njengoba sisazi ba bedutyulwe nguMbali, uMbali uyazisola kakhulu ke uya kubuntu yoxolisa ngayo into enzileyo. Suddenly semkholela uba ubuntu nobutshilo abadate. Sexolisa sefuna uxolisa ngobutshilo, and ushoka ubuntu ngendaba zimxelela uba ukhulelwe. Buntu was very shocked, like akazi ngoba akholelwe uMbali uba ukhulelwe nyani or uMbali uzama utrick ubuntu uba angambambisi na. But then asazi ishock kabuntu uba le shock yakhe is because ubuntu uMbali ekhulelwe or is because emkholelwa, asazi. But then there's only one way to find out. On the other side, uBukang is trying to divorce umfazi wakhe. Guys, this is very serious. Bukang is trying to divorce umfazi wakhe for a relationship yakhe noNonku. On the other side, Bukang is back in town. Remember, Nonku and Bukang and Nyakalo, they are so together. That side, Bukang yena akazi nokuthi ume kuphi, like kule relationship yakhe noNonku sefuna ukudivorce umfazi wakhe engaboni ukuthi kahle kahle indawo yakhe ikuphi kule relationship, but ufuna udivorce umfazi wakhe. Guys, asazi uba kuzokwenzeka ntoni because we don't know uba uNonku ucinga ntoni na. Ucinga uzochiza uBukang or uzothatha uNyakalo. Just imagine guys, this is a true story and we don't know what is going to happen, and there is only one way to find out. Guys, this is Uchisa. Please stay tuned and watch our story. Please don't forget to like, comment and subscribe.